Addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Uy, aram mo na dawan bareta? Ano ito? O di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, pate niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga mamahan, makisumaro sa programang kaibuhan, para sa katoninungan asing kaginawahan. Pangapunan sa mamayaw kan banwaan, ibunan serbisyong tunay na linalaoman, na mapapaginabangan kan kadakla. Mga tugang, good morning! Good morning, good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa. Aram mo niya ito na pong aldaw na ini, mga tugang na yung Friday. Sabi nila, thanks God it's Friday. Ha? But sa 22 na po ang oras na to, mga tugang. Ngunyan pong aldaw na ini na Biyernes, bet sa 22 na. Sa bulan bukan Mayo, kami po naglalaom na nasa okay kamong-kamugtakan. Kasi nga na medyo hard life para po sa tuya po mga kababayan. Dahil sa padagos pong pagbalkang mga barakalon. Asin parang siso. Ang estilo mga tugang kang presyo kan produktong petrolyo. Tataas bababa. Ngayon tumataas, no? And siyempre, ako ang sa lingkod, Mardila, dahil iba, salit sana. Pero diyan, iriba na magandang 12 o'clock para po sa mga istorya pangyayari sa palibot. Siyempre, kasabay dyan ang bulos ka mga impormasyon na magaling sa luwas sa wagi kan Mega Force Patrol. Saan po dyan naka-antabay, palagos pong nag-iinirib ng mga impormasyon para may balangibog sa manuan. Kasi mabukaw ng mga turog sa pansitan. Sa panginit po, kanto yung Field Commander, Chief of Reporters, Jimmy Nazarita. Yan man sa First District, si Paring Jomar Bien. Mantang partner Al na umpos sa City Hall asin sa sur na parte ka mga barangay sa Legazpi. Baby Angel musta sa Regional Center Site asin po mga tugang sa Legazpi Port District. Mantang duman sa Daraga Area Joshua James Bino. Karen Ala sa Kapitolyo Provincial asin sa mga opisina di gobyerno pribado asin pang gobyerno. Yan po sa Olgalbay District kasarabi po ang simbahan. Yan po dyan si Karen Ala. Sa mobile, ang tumayang mata ng DCGB sa kalsada, Henry Daboy Mata. Kami po kapos binasaludar, mga kabayan, binababansarang magbang morning. Sana po okay kita. Mantang siyempre, sa lado technical, kanina kasabay natin si Ronald Baldo. Ngunyan kasabay na si Daman from Poland. Kuya Juna Pulis. Ayan, down man mga tugang si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department mantang sa newsroom. Kasabay tapos si Shara Meliron, si Jenny Valleran at saka si Nicole Ann Gloriani. Henry Laboy Mata sa mobile, ang mata ng DCGB sa kalsada. Good morning kay Don Miguel Chiel de Vera. Amigo, good morning po tabi boss. Happy birthday ngaya sa aga kay Primong Budji na Gregorio. Ganoon mo. Happy birthday, man. Happy birthday. More life, prosperity, and happiness, Budji Gregorio. At sa gawas po mga nagpa-birthday sa kanyan, happy birthday. And sa mga nag-anniversary pa, anniversary po, tabi sa Saindo Gabos. And syempre,
Sa mga kababayan po natin na mga nagbabiyahe sa mga tinampo, ingat sana. Di na mag-arog sa iba na kaiwas-iwas kang tinampo, nagbabarangga ng motorsiklo. Loy sana. Ala ninyo may pamilya naghihintay sa inyo, sabi ng HPG, di ba? Okay, luway sana tabi. Di man maubos na tinampo. Di ba? Obey traffic rules and respect. Yung karapatan kan iba na mabuhay. Di ka naman damay kung nagsasawa ka na sa buhay mo. Relax ka lang. Okay? Alright. Duman po sa mga kababayan ta. Good morning mga kay partner King Rinaldo dyan po sa Bunker Hill. Kamusta na amigo? Pero mag-tukulog kilambod ko niyan mainit. Di ba? And then syempre, si Gerald Aranya, busy. Saka sabi ko si Ate Sally sa pag pinky sintik kang kawali, buda kang kaldero. Diyan po sa LA Drive, Gugun Ligaspi. Bing Buen Boris, good morning. Good morning kay Kasuki. Happy 18th birthday, sabi ni mama mo, ni Bing. Diyan po sa San Isidro, sa Malilipot. Bantang si Kuya Bob Cantano, yaw man nakantabay, pirmi. Diyan po sa San Lorenzo, sa Tabaco. And then si Sir Jeff Santos sa Queensland, Australia. Si Sir Banjo, 43002. Banjo Barrios dyan po sa Alaska, at saka si 43016, si Sir Arvin Balaoro, at saka si 43004 dyan po sa Bahamas, si Sir Arthur Nakaliha. Good morning sa endo mga busing. Di ka mo makasabay sa aga palan sa celebration kan anibersaryo, 27th anniversary kang Kabalikat Cibicom 430 sa Romang Gibis chapter. Mga pag-iriba, 41s. Sa agatabi sa teripon-tipon tamanta, kan 19 kaya na anibersaryo ta kang kaaldawan, medyo busy kita. Sa aga na sa nagda magtiripon, tanganing pagkaga, Domingo lamang. Good morning man kay Counselor Joey Maristela, ang davis-davis kong classmate. Di ba? Good morning po tabi. Alright. So naman sa mga kababayan ta, sabi kang Pag-asa, ngunyan dapo mga tugang na aldaw, igwang maabot sa 56 na lugar ang mapapasok dahil sa danger level heat index. Ang Ligaspi, tinitingnan natin, Ligaspi is papalo ng 42, 42 degrees Celsius ang nasa lista. Yan po diyan sa Ligaspi City yan. Same with Masbate. And then medyo masuro lang kaw masuro lang kaw mga tugang ang Pili, Camarines Sur. Yan ang mga nag-register ng mga harlangkaw na mga temperatura. Kaya siyempre yan po ang pahayag kang Department of Health. Likay-likayan ta po ang mga aktibidades ta po alas 10 ng aga hanggang alas 4 ng pagkahapon. Tangani pong maiwasan ta mga tugang na ma-heat cramps, ma-heat stroke, ma-heat exhaustion na posible nga itong ipapaaram sa kinaban pag nainaagapan. Di ba? Kaya relax lang. Tabi, lalo yung mga ka-seniors natin. Sa mga ka-seniors. Good morning kay Elizabeth Florentino Villarasa. Good morning po. Pa-shout out po from Antique. Good morning po tabi sa mga taga-Antique. Okay? Si Elizabeth Florentino Villarasa. Okay, so maglikay da po tabi. And bang inom ninda kul na tubig ta. Ayo po yan ang pandepensa ta. Pag parada plus kita o nagparaihi kita, dapat sige ba nang inom ng tubig ta ning sa salidahan po sa tuya pong ma-rehydrate kita. Okay? Dahil mag-inom ning soft drinks, ning tsaa, asin kape sa panahon na arog ka inita, naubas lalo. Di ba? Tubig sana okay na. Tubig sana okay na. Tangani po na dahil kita maubasan. Okay? So, duman sa mga kabarangay nato, mga tugang, yan ang sa tuya po na mga rangkada ka mga impormasyonis para po ngunyan na talaga ng abaan ng init, no? Kaya dakol ang naglalangkaw man ang konsumo kang kuryente, ano pa diyon? Ta siyempre, minsan mga duwa-duwang electric pan nagpapataririk ta, abaan ng yung init.
Pag hinali mo, garo ka nasa pugon. Iyon na po yan ang dalagan, no? Kaya tama man itong mga nagkaparong baga na, ipungsoy mo ngayon. Ipungsoy mo ngayon. Ang mga laugang kamparos na nga ngayang maski brown out, may paros-paros lamang. Sabi ni Elizabeth Florentino Villarasa, hali po ngayon kaming kagiba kamalig. Yan daw na sila sa Antique. Ayan, taga kagiba kamalig. Yan, okay? Elizabeth Florentino Villarasa, good morning po, tabi. Salamat sa pagantabay. Okay. Bueno, iyo po yan, ha? Duman sa mga kabarangay ta, panagos man ang pagbariwas ng gobyerno kan mga baratong bagas. Diyan sa Santo Domingo, pantulong aldaw na, mga tugangon yan. Ano doon? Natapos sa Kasubanggi. Ha? Hala ba, kung papadyon ang pila? Nagtiri-testing mo na kaswapon na ako, tukawang kumando din. Pero magayon mo naman pila-pila doon, tamay tukawan. Tabakal man akong 10 kilos, John. 200, di, ayos na, pwede na. Tinisting ko lang, marayman suwagas, sabi. Dahil ang maistoryahan, sabi nga ni Gan, inabil ko man so pagiging senior citizen ni Papa Mar. Palista mo kita doon. Nakabakal mo kita, dahil mo kita binawalan. No? Very good. Ito paano, salamat po tabi sa local government of Santo Domingo in coordination with the National Poverty Commission at saka ng FTI at saka ng Department of Agriculture, siyempre kang NFA. Ha? Ayan, salamatan po tabi. At least nakaigwa ng oportunidad sigurang. Kabagal lang yun, bagas na 20 pesos. 20 BS mayroon na, yun, sa kaliwa ng Pangulo. Okay? O bueno, mga tugang, duman sa mga kababayan niya to, ang sa tuya po na pagkikipag, good morning sa mga ka-farmers ta, as in sa mga taga-Fisher Fox ta. Good morning na po tabi sa indo, mga kababayan ta. I hope na okay na kamo. Nakakabawi-bawi na. Mga tugang kadipisilan sa buhay ta. Okay? Ano na kung kaistoryahan ta si Apaw Chief Sir Daryl John Bin Conseo. Kunyan lamang kita. Reistorya lamang kita sa mga pangyayari kunyan sa provincial Apaw. Manungod sa mga intervention, mga tugang sa mga ka-farmers ta, asin sa mga ka-Fisher Fox. Tadakol na programa, may pang long term, may short term, mga tugang ta, haraluyan ini. Ay, sangali ha, kinatbilis pa si Sir Daryl, taon-taon po tabi, tapudan tagiraray. Ang sabi nga ni, mga tugang, haralawin niyang labanan ini. Ha? Tapera kang bulkan, mga tugang, tapera kang bulkan mayon, may paabot naman na aabangan ta na mas makakadanyar sa tuya po ng mga paraoma kung dahita po magibuan ng maray na programa, most especially, ini po na paabot na El Nino. Ayan. Nang sabi kang Pag-asa, mapon po yan mga tugang ng Hunyo, Hulyo, Agosto. Pero bago yan mamatian, malago ng habagat na madara ngayon yung mga pag-uuran. Kaya, and then date nang mawara ang mga tugang uran hanggang sa mag-Il Nino na, ang pinaka-projection mga tugang is na epekto kayan sa satuya na nasyon is months of June, July, and August. Pero, mga tugang pwedeng ma-extendir mga tugang hanggang first quarter of 2027. Halawi, gano? Di ba? Kaya, iyan ang mga pighahanap ng programa sa mga agricultural officer natin, tangani na di man mabuktak sa alanganon ang sa tuya pong food security. Ano ang mga dapat nagiribuhon ta? What are the kinds of plants na pwede natin itanom? Anong mga dapat na itanom ta makasustenil sa pagkaon ta? In kaso, and then siyempre yan po yung irrigation, paano masustiniran mga tugang su pangaipo sa tubig ang sa tuya po na mga kabasan na saro yan sa number 1 mga tugang na ingrediente na kaipuhan, sabi nga ni sa Tagalog, mahalagang salik para magtalubo po ng marayan mga pananom na paroy. Okay?
pwede kan abono pa, di ba? Okay, so yan, nagkakampi na po yan sa mga, ano yan, babantayan ta, mga tugang sa satuya po ng mga, ano yan, mga kabarangay, ha? Sa mga agricultural officers, sa insinda po ngunyan ang nakatoka. And then, magayon man, mga tugang, ang provincial government, very supportive man sa mga programa, mga tugang na piglalatag, kan ano yan, kan Albay Provincial Agricultural Office headed by ano yan, Sir Daryl Jan Bin Consejo. May nagchat na kami ni Sir Daryl Kasubago mga bago ngay mag-alas 11, Sir Mar. Nga ni makaristorya man kita. Di taon-taon na po. Ayaw na si Sir Daryl, no? Ayaw na po si Sir Daryl Bin Consejo, ang stay pong Apaw Chief. Hello, Sir Da. Good morning. Yes po, Sir Mar. Good morning po. And gabos na nagdadawag sa imong pong programa. Yes po. Yes po, pasensya na po. Maki-istorbo kami tabi, Sir Da. Opo, sige lang po. Ayan, opo. Okay, so, kumusta na po sa tuyang mga ano yan, mga programa para sa intervention kaining mga para maparasira ta na sabi nga, iba ko na lang bulkan mayon ang piga-abangan ta, kundi piga-antisiparan ta na pati ng ining Il Niño tabi, Sir Da. Yes po, opo. Bali, sa ngunyan po, with regards naman sa mga tigtataotang intervention, ano po, so kami po nagpapasalamat sa inot sa DSWD, duman po sa tinaong kang nakaaging simana na amounting to 10,200, duman po sa 6,411 na affected kang Mount Mayon eruption. So ngunyan, actually Sir Mark, ang pagdigdi po ni Secretary Rex Gatchalian, may commitment pa siya na duman sa mga iba pa na di natawan kasi may mga request pa sa ibang LGUs na di nakasabay duman sa list. May in-endorse po gari kita ko niyan. So nasa 5,000 plus po yun eh. And we're still waiting kung rin po ang possible payout kanya. But na-endorse na po yun eh. Ayun. Already submitted po sa Department of Social Welfare and Development Office para po duman sa magkakanigong emergency cash transfer. So sumbaga second batch po yun eh. Ayun. Itong nainot po na 6,411. And sa ngunyan po, ongoing po since last week until ngunyan na week hanggang sa masunod na semana, ito pong intervention naman as cash assistance na tigtataw sa tuya kang Department of Agriculture sa pangalan pong Presidential Assistance to Farmer and Fisher Folk Program para po iniduman man sa mga apektado, para sira kang fuel crisis. So ang mga kabilang po digdi, ito pong mga rice farmers, corn farmers, and of course ito pong mga parasira. So ongoing po ang distribution sa iba-ibang LGUs, amounting to 2,325 naman po ini na pigpapanao. So yun po. And sa ngunyan, kami po naghahanda man. Kasi next week po, Sir Mark, kita event para man po sa itong mga parasira, i-upload siya po yung Agri-Fiesta celebration. So, Agri-Fiesta. On May 28 and 29, 2026. So, ini po talaga permita po yung Tigigibo as part of Magayon Festival. Kaso, ngunyan, wala ang mitang Magayon Festival, but i-push through ng kigo po ng Farmers and Fisher Folk Day, mag-Agri-Fiesta, na magtaon ng kaugmahan man sa itong mga parasira. Being month of May po is the celebration of Farmers and Fisher Folk Month. So, to honor also them na duman sa indang pong sakripisyo, sa indang mga pagpupursige nga ning matego kita ni maray na produksyon, mapakaon ang komunidad, mas magdaygo ng strong support sa sektor ka-agrikultura and pagsisira. Apo. We honor this celebration po para sa inda. So, Sir Da, saan po ang venue kayan? Saan ang venue? Sa sa office po, sa APAW office po, Kabangan Kamalik Albay po. So, May 28 and 29. So, may mga series of interventions sa mapukit ang itatao. Kasi digdi po, i-launch na itong programa tabaga po na Go Green, Grow Green Albay program. So, paglag kay mga vegetable communal garden sa mga barangay. Kaiba po itong sa tuyang mga CSO, itong mga vulnerable sectors the IP, the PWD, the senior citizen, the youth, the women, and kumbaga collaboration approach po yun eh. Ayun. Is magkaiko kita ng community pantry na mapagkukuhaan ng
ni mga source ng pagkaon. Parang So, we will parang walang gutom program. parang yan po so in-treated naman sa walang gutom program. Ayun. Ay, congratulations pala, Sir Da. Awardee pala kayo ng awardee ka mukhang DSWD para dyan sa Go Green. Yes po, yan po. So, in-treated naman na programa. So, bali ini Sir Mar na walang gutom program. Recognition po yun duman sa mga LGUs na may mga programa that address walang gutom. Mhm. Ayun, okay. So, ilalansar po yan sa maabot na 28 and 29. Yes po, ilo-launch na po ulit yan. Kasi hindi po gusto nilang magpasalamat sa gabos po na Albayano. Kasi di po ini makukuha ang award kang Provincial Government of Albay without the participation of all Albayano po. Yun, sabi ta nga sana kahit walang kompetisyon, tuloy-tuloy lang ang pangtanom. Yes po, yes po. Yun po talaga. Iyan ang kunyan ang pinakamaray na practice ko tadi. Ayan, but anyway. Yun po talaga. Kaya, yung kontigi empower ta sir, di ba? Na yes. Dapat lambang household magtanong po talaga. Kasi kumbaga tigtutuan ta daw maging self-productive. Magkigwa man ning arugyan ng mga kadipisilan, at least may mga pagkukuhaan sila, alternatives, di ba? Iyan, tsaka ang assurance manggaro kang apaw na may available na pwedeng maitanom. Yes po, opo. And po lang po kami ang nagpo-provide ba kasi collaborations project nagpo-provide man ng DA, ang mga Municipal Agriculture Office and other national government agencies para po digdi. So ang kaipuan lang po kasi itong mga komunidad or sa itong mga Albayano magkipagtabangan, di ba? Oo po. Sir Da, may announcement na ang Pag-asa na by June, baka magpulos na rin silang advisory na maano mo digdi sa El Nino, impending El Nino na pwedeng mamatay from June, July, August. Pero ang sabi nga bago daw maglaog man ang El Nino na mamatian ta, baglaog na bagat, makakaranas kasi yung mga pag-uuran naman na maray. Tulo naman na uran. Di, ano po tabi ang sa indong nahiling na projection na pwedeng advisory sa tuwet po mga ka-farmers tabi? Sa ngunyan sir, actually we're coordinating sa Department of Agriculture and of course dyan sa DOST, sa itong PDRM office. Kasi mas technically aram po nila project ninda itong sa tuyang mga maabuto ng panahon. And kami po may mga mitigation plan na nalatag na po, na present na po yun sa PDRM Council na coordination po duman sa itong mga LGUs. Kasi po, actually, hindi po, Sir Mar, na El Nino. For 4 na taon ta na ining, almost 4 or 5 years na ining, parang kaining bulan. Yeah. From the month of March, April, May, hanggang June, tiga-agian po talaga ini kang kasatong probinsya. For several years, we've been experiencing this. Kaso, ngunyan, medyo mas makulog lang talaga ang init, kung mamamatay mo. And, directly affected po talaga itong mga areas na warang mga mapagkukuhaan ng tubig, itong mga warang mga irrigation source, usually mga rain-fed areas, sila ang pinaka directly affected pag ng mga panahon. So kami po padagos sa tuyang pakikipag-coordinate kung anong mga pwedeng intervention na may taumi po sa inda. Kasi may mga nakalatag man dyan ang mga munisipyo, may mga maninda plano. So kami po in the province level, bukod sa consolidation, duman po kami sa sa back up sa mga maninda, mga pwede mi panggibo na mas maka-augment sa inda po. Yes po. At medyo ako worry kasi digdi pag-abot sa El Nino ining manungod sa mga paroyita. Baka maapektaran sa production kang paroy kung daita masusniran kitubig tabi sa da. Yes po, actually yan ang mga tigingiling ni po sir. And may mga nakaabang kami, mga pwedeng gibuong dyan. So padagos po sa mong pakikipaghuron po sir. Kasi kami, may mga nalatag na kaming mga programa na pwede po dyan. Ayun, apa. Sir Da, salamat mo tabi sa imong oras sa yan pong istasyon. Baka po may gusto ka po tabi na idagdag na dahil ko na epot sa imo para sa mga ka-farmers and Fisher Fox Tago. Ayun po tabi. Opo, so kita po Sir Mar nangingimbita sa maabot na May 28 to 29 and para po ini sa itong mga parauma para sira. So sa pamamayo kasi ito yung mabuot na Governor Noel P. Rosal na madadagos na po ining programang ini nasa sa kadipisilan taman, may krisis kita sa gasolina, may krisis sa kalamidad, kumbaga gabos-gabos na. Pero
bako po inirason para di kita magtao ning kaaldawan or kaugmahan sa itong mga paraumasin para sila. So yun lang po, Sir Mark, ako lang salamat po sa Gabos, Albayano sa inyong pong suporta sa itong mga programa. Thank you. Thank you very much, sir. Sir Daryl John Vin Consejo, mga tugan sa tuya pong Apaw Chief, in connection kayan po na pag-istorya ta, manangod sa mga pinagigibo mo niyang kan provincial government, kan Apaw, especially, asin kan mga line agencies kan gobyerno para po matabangan ta sa mga kababayan niya, mga paraom asin parasira, na makaagapay, tigdi po sa hagyat kang panahon, taday ta man ini malilikayan, kundi kay puan masustiniran ta. And then, na naglaon dito na yung pagiging resilient ka mga Albayano, bako sa nang resilient na makatindog kita after kang tamaan kita, marapado kita, kundi umabanti man ginaray, mag-asenso. Nakabangon ka pero uminasenso ka. Naka-asenso. Parang taking opportunity, mga tugang challenges na pigampang ta. Yo, alright, mga kabayan, yan po, primero salvo ka mga istorya ta. We'll be back. Promise. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tuhod, siko, baywa, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ngunya na taong 2026, bagong programa, bagong sigla para sa kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Unina, ang programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan. Hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. An sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Sa programang ini, mas pinarani ang serbisyong gobyerno sa namamanwaan sa gabay sa marhay na paggogobyerno. Mas pinahiwas ang pagkuha sa yamang dagat sa buhay dagat, Fisheries and Aquatic Resources Hour. Bago man ang mga segment ang madadagdag, nin mas modernong diskusyon asin kaaraman. An gabay isip sa impapawid para sa kalusugang pagkaisipan. Asin ang usapang kapayapaan para sa pangkinaba na issue asin sa papel ka namamanwaan sa pagsulong nin katrangkilohan. Sa pangingenot kan sa indong host, Professor Edgar Barameda asin Professor Seth De Matera. Makakanangog kamo nin malinaw na impormasyon, makabuluhang diskusyon asin inspirasyon para sa komunidad. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Madadangog kada Miyerkules alas 11 hasta alas 12 minuto. Live sa DZGB 729 kHz. Udok sa paglingkod para sa sambayanang Albayano. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 4 minutos pasado alas 11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Nagpuuna ang House Prosecution Panel sa pagkondukta ng mock trials bilang parte kan sa indang preparasyon bago ang nakatalaan na impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sigun kay Lead Prosecutor asin 2nd District Batangas Representative Jervilia Luistro na parte ni kang pinakusog na preparasyon dahil dakol sa miyembro kang panel ang may limitadong courtroom practice magpuon kang maglaog pa sa public service. Ipinarehon man niya ang propesong ini sa pagbalik sa bar review dahil kay puhan sa girari na bisitahon ang rules on evidence asin trial techniques. Yan ang baret hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Play smart, play bright with New Star Online. Have fun, take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, magandang balik po si Papa Mar sa programa. Welcome po sa second part ng pag-iriba ng unyang pong Aldaw na Ninin Friday. Ang mga mises, rekas-rekasan taon na naman. Sarap-sarapan, tamang nanganing mapremyuhan. Ha? Ayan, malapit na pong umuwi ang mga lalabs natin. Hahiin na natin ang masarap na pangudtuan tangani pong mas lalong igusan. Tapos magulit tulos ding atab mga mister, ha? Yan naman, kung saan naman kung magralang tuag dyan na tabata birnis ko niyan. Magulit tulos. Behave. Yung mga naghanap po ng trabaho, pasyal kayo dyan sa Albay Astrodome. Tiga po ngunyan na May 22 na jobs fair. Dyan po sa nasambit pong lugar. Okay? Bueno, mga tugang, so mga parakari ko sa dagat, magrelikay-likay po tabi kita garo gulpingon yan ang mga labog buda sa labay. So bantay dagat dyan sa Santo Domingo, mga tugang, kan sarong aldaw, ariparo kang kadagatan. Kaya may abiso ang grupo. Siyempre, ang nagtitimon dyan mga tugang, so chairman kang Komite ng Agriculture, dyan po sa Sangguni ang bayan kang Santo Domingo, si Councilor Joey Maristelak. Konsyal, good morning po tabi. Ay, Marinol, alo tabi pala ng classmate. Yan, ay mate. Pero, nariparo nindo sa kunya na, may, dakol na labog, o kaya, dakol na sa labay ngunyan dyan sa kadagatan? Yung tabi, mate, positive ta, ara mo man sa nabagang regular man ang rotation kang pagliparo kan sa tuya mga bantay dagat. Kaya, sarudo man sa importante yun talaga, maabiso ng publiko na kung pwedeng may iwasan mo na magkarego sa mga may nailing na exciting kang siguro kamagong sa mga katulpo ito as medyo malanit po talaga. Pero kamagong ha? Ano yan? Saan parte siya? Bako man dyan sa mga may resorts kundi dyan sa garo mga pwerang lugar?
So, kang kasusarupan, medyo talaga dakol siya. So, ngunyan, kaya nga ni, mas bintay talaga mabisuan na kung halimbawa talagang mo yung magkarigo, pag mailing lang po nila ito, siguro iwasan na siguro kan mga karigo. Ayun, no. Kunyan yan, nasa season, adi. Magatol yan. Pero, ano yan, so ano yan, so labog yan na pick up na bako man yan so sa labay. So sa raday perinon siya, so Perino yan, kung baga. Pero or kamatis na sa raday talaga. Kaya ang advice ko man sa mga may mga resource owners kung pwede, di paro nindamang girare sa tangod nila. Baka may mga turista na madali kan sa labay, marataw. So image kang tourism sa adan. Pwede man yan na pag sorosaldo ko nila alion tanganing di makadanyar. Oo, pwede man. Kaya lang medyo dakil talaga pag nag-grupo-grupo talagang gipaw talaga tabi. Di busy na no. Di maray na doon sa karigos naman sa pigsusurot baga sudagat na swimming pool. Sana pag sa dagat, pero aram mo kung kaya lalo ko mangali sa Manila namimiss nila ang dagat lalo dyan sa Tuya at black sand baga dyan talagang di man maiwasan kundi kung talaga may maiwasan basta maging marikmat sana nahilingon ang dagat kung may naglalataw-lataw na labog umali. Ibo, dayan man sa presensya kang bantay dagat. Tayo nga ni, isaro ito sa pig-reparo talaga nila na ding mabigti mo kayo itong pig-up na Kamagong. Ano advisory na ano yan, former kagawad Alex Manungod dyan. Kapag ngayon na tamaan ka anong pwedeng first aid kaan? Yung nga, ito magkakuyang bagaan, so garilay dan lang so yan ang suwa. Suwa? Suwa. Suwa sa kasuka. Ayan, tangani na maali sugatol, adi. Asinday maglala. Ayan, okay. Kumusta tabi, mate, sa tuya ng mga paraoma dyan sa Santo Domingo? Ay, medyo paraligayang ngunyan, medyo nakareceive yung magkidit na yun na bagasinda na mas nga ni tiga lamang. Aring yan, yung sa PAF, yung sali sa agriculture? Yung alis agriculture bagang so fuel subsidy? 2,325 ano? Ayun, yung ano yan, yung Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk sali sa probinsya sa national government dyan. Naka-receive naman palan. Ayun, okay. At least ikaw lamang na masaray-saray. Ayan, and then palagos mangaro ang kunyan ngayon dyan sa Induman Espersos na makahagad ng mga ayuda kundi ang problema tata nagbarago na naman ki komitiba sa Senado. Nabitin sa resolusyon tari. Kunya, advice ko na lang tabi sa kuyang bilog na Banwakan Santo Domingo lalo na sa 23 na barangay kita baga may napasar na ordinansang sugulayan sa barangay na ito po talaga regular program na para po sa food security and sustainability kan produktong agrikultura sa Banwakan. Ayun, may ordinansa na pasado na-review na yung kansang ang panlalawigan and effective na yan. Now, anong magiging kunyan? Anong magiging manera tabi kan classmate? Iyan nga ni, halimbawa dahil may iwas na tanuman sa ring barangay, kung pwedeng magrenta, may mga bakanting lote, and sa mga household, pwede man magtanong ka sa mga backyard gardening baga. Ayun. Sa parte kan LGU, anong magiging papel kan LGU in connection kayo na programa nito yan? Magtataw kita kay mga seeds, pero mas bintay nga kita, so seedlings. Seedlings na. Kay up man talaga ka ni usuha pagbaga as programa kan province na gulan sa barangay na kita pigpakusog talang talaga na maging regular program na po. Ayun, na dapat kada households bangkay guning siring ka yan tangani na makatabang sa ano yan sa pag-produce kang pagkaon sigurado may pagkaon. Iyo, magkasugpo na tabi yung classmate. Iyo ba? Okay na yan na lang tabi ano? Baka may gusto ka pang idagdag sa mga kababayan tayo, tabi. Yung nga nito na agad ko talaga, ang labi ko sa bilog na 23 na barangay na i-implementar na po sa gulayan sa barangay tayo bilang sarong ordinansa na dapat man talaga i-implementar na. And yan po, monitor man kan local government unit, ang asin kan DILG po. Ay, classmate, si so proponent pa lang kayo itong so
pagbawal kan mga mariribok na tambot siya dyan sa to sa Santo Domingo? Duwa gan joint kaya ito, although halos tarabang-tabang Halos gabos na kamo. Pasado na ito sa Sanggunian ha? Na-review na? Yung po important yun talaga. Isturbo na po talaga ang pagmatanga. Wala. Okay. Sige, patabi classmates. Salamat na maraming sa presence po sa programa. Mabuhay ka. Thank you very much to that classmate in Mark Powell. Thank you very much. Mga tugang, si Kapitan Councilor Joy Maristela, yan, former barangay captain po yan kan San Rafael. Ito ang naging class card niya para makasakat siya sa pagiging pagiging konsyal kang Banwa. Siya ang primero nagpauso mga tugang kang kan wifi sa barangay. Nag-ararog na sa naman sa iba. Tapos pinauso naman ang solar lights na street lights. Yung ayos baga. Kahit siya namin, ngunyan sa agrikultura naman nakatutok siya, tapos siya po ang chairman kan agriculture. Hinagad niya man talaga yan eh. Durante kang kampanya niya, yan ang gusto niya. At farmer man baga siya. O yan po tabi. Hindi? Sa mga kabarangay ini pong problema ta sa pagkaon. Bako lang ini problema ka mga paraumasing kang gobyerno kung ini problema ta ni Gabos. Kaya yan, may oportunidad na mapahiwas mga tugang itong gulayan sa barangay. Ano na yan? Gulayan sa tahanan. Gulayan sa bahay-bahay. Di ba? Parang Green Revolution na yan eh. Di ba? Yung gobyerno lokal, mananao, mga tugang nin mga seedlings, mag-available ang seeds. Pero yan talaga pinakamaray na yan na seedlings na ang maitao. Tanganing yung probability na mabuhay halangkaw. Kaysa sa ito po na seeds na minsan pag day po na itanom kitama, asin ba ko tama day man minatalubo. Nadiskenar lugod sa mga kababayan ta. Pero kung seedlings na matransfer ka na sana ay di marirahay na, no? Ay hindi tamang kay pomponin dakul na lote. Ay tamang kay ponin dakula na solar. Dahil tamang dakudo ko lang espasyo, kundi container farming kita ang gibunta. So mga basyo kang sa tuyang mineral water, di ba? Basyo kang maski sa mga niraraglang oil, linigan sana, pwede nga ni sa sako, di ba? Anything na pwede pong mapagtanuman, gibunta po ng paagi, tangani po na mag-areglado. At ang bunot, dahil pagparasuluon, dahil pagparatapok, magayunon po yan mga tugang na ihalo dyan sa daga na pigtatanuman, tangani po na maging maging taga-surup kan tubig maka-stay dyan sa irarum, ano? Magayon ang magiging dalagang kan pananumta ta nakakahangos sa daga. Ayan, okay? So naman sa mga kabarangay diskarte lang ang kailangan mo niyan po na panahon, mga tugang, para po maka-abanti kita talagang data naman maiwasan po ini mga sistema. Ang panahon ay nagbago na ang panahon. Padagos po ang mga bagyo na magakusog pagbibagyo. Taas ko niya naman, init naman ang minaatake sa tuya. Kaya dapat kita maka-adjust, di ba? Ma-adjust ta kung anong mga dapat. Kaya yung nga ning pagpili ka mga varieties ngayon na makakasurvive mga tugang sa sobrang init kan saldang, yan ang dapat na itanom. Tangani po na day madanyaran man ang sa tuya pong supply kang pagkakan. Yung food chain day po magkaigo ng problema. Okay? Pero ito yung programa na kada households magkaigo ng ning tanuman, ning gulayon, di ba? Ay malaking bagay po yan, no? Tangani po na imbis na baka mo pa sa saod, madumang ka pa, mamasahe ka pa, matalisiglo pa, dyan nasa nasanatan mo, mapudo ka na sana, di ba? Di kung may sobra di ipabakal mo, di ba? Ang importante may ready na pagkaon mga tugang sa tuya po ng mga kababayan, because sabi nga ni Kayan, mga tugang, sa pangtanon walang gutom, higos-higos para day magtios, day maginugat nga day matigbak, padyak sanang padyak. Kaya kinanta mo na, papawan. Kaya kinanta mo na. Ang nangyayari. Pasensya na ko, medyo may iba-iba ang boses ko ngayon. At tinamahan kita kan sobrang init eh. Medyo maringanit na din nawarang boses, Papa Jun.
Nagdadala pa man sa modulation, dahil man nalatao na paasa di. No, pero medyo talagang hindi ito yung boses natin matugang na tunay. Dahil ko maitodo yun nga, medyo masakit sa lalamunan. No? So, mag-ironon po ng tubig. Nangani pong day bag kayo yung tubig na hindi naman masyadong malamig dapat. Tangani pong day kita madiskwilo. Alright. Kaya duman sa mga kababayan may nagapot, Papa Mar, kumusta ngayong LPA na nasirip? Ang sabi po mga tugang, malabog man na maging bagyo. Yung par, malabog man dapo itong maging bagyo. Sabi po kang Pag-asa. Kaurunong tadaw sa Pag-asa di. Apo lang tadaw kung makakontak kita sa Pag-asa. Sige na ang duty ngon yan. Testingon ang kung niya ang padigdi sa kuya. So, numero kan Pag-asa. Apo dan apo tong tamanangod kaning LPA. Pero sabi ko, mainit nga mariray mag-oran-oran lamang. Di ba? Apo dan lamang kung ano ang sistema ay nag-ring. Ay, diba? Lamang maka. Ayan. Ang Pag-asa, mga tugang is ringing ang telepono para... Maraming aga po. Ay, maraming aga, Ma'am Ruth. Yes po, sir. Si Ma'am po ini sa DCGB. Yes po. Maki-istorya lamang kami kung kumusta na po itong low pressure area na namataan sa loob ng par. Yes po. So far po sa ngunyan, alat ka po. May man po itong direktang epekto sa sa Kabikulan. Okay. Bagaman, nakaka-apekto siya, may mga pag-uran, itong trough niya, digdi sa may bandang Mindanao, Caraga, and Davao region. Ayun. So, ang magiging talagang konsenta ngunyan talaga, Ma'am Ruth, yung init talaga, di? Yes po. And low likelihood man siya maging tropical depression. Ayun. Opo. Okay. Ma'am Ruth, kumusta ang heat index tangon niya digdi sa Albay? Sa Legazpi in particular? Yeah. I-shoot pa lang ako ngunyan ng 11 a.m. hinahalat ko lang si ibang data. Okay. Pero kasuhapon po, saglit lang. Ang heat index na digdi sa Albay, nasa 40, wait lang po. 42. So, the same po ngunyan. Ayun, parehas man lang. Naglalaro sa 41, 42 din po. Iyan. Opo. Anong kunyan niya? Anong kategory yan? Pag-araw ka yan? Danger po, danger. Danger na. Ay, talagang delikado. Orange. Delikado ang mga senior citizens na kayo ni Ma'am Ruth. Yes po. Keep hydrated at iwasang magparaluwas sa peak po kayan mga 11 hanggang 2 p.m. po. Ayun, opo. Iwasan ang mga activities outside. Outside, opo. Okay, Ma'am Ruth, salamat mo muna tabi. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Po. Ayan, mga tugang Ruth Pakala, kang Pag-asa, Legazpi Regional Forecasting Center, connection po kayo na pag-aram taman kaning kaputang mga kabayan tao. Wala pong epekto yun, ha? Yung malabong maging bagyo at walang epektong direkta po yan sa tuya. Lady sa probinsya Canalbay, yan po na low pressure area LPA 05D, ha? Na kasubago niya on duman sa may parte kan east of southern Mindanao. Kasubagong morning po yan. And harayo man. Okay? Kaya dahil indirektang epekto yan sa tuya digdi sa Albay. So ang sa tuyang aabangan, ini po na sobrang init kan aldaw. Nakakapainit sa payo yan. Bagabang tayang damo yan na dahil magluwas. Sabi nga, between 10 to 4 o'clock, ayan. Ang peak niya is 11 o'clock hanggang mga 2 o'clock. Ay, nako. Sobrang lanit na. Maski naka-jacket ka na, baralda. Tapos, pag unuba mo kang jacket mo dyan, sa likod mo, dumugo na. Kaya yan talaga, abuton mo. Magpalimpoy mo na, magpalipot-lipot bago man mga tugang na magkunyan. May abiso nga sa Department of Health baga kasubago na duman sa barita sa health news na ang abiso kan Department of Health mga tugang nalikayan ang pag-jogging sa tahaw mga tugang kan saldang kanal daw between 10 o'clock to 4 o'clock ang sabi kan Department of Health yan ang sa indang patanid
o sabi sa Tagalog, babala sa pag-jogging sa tao po ka nalangkaw na heat index. Ang sabi mga tugang, kang pag-asa, iyan pwedeng magdara, I mean kang Department of Health, pwedeng magdara mga tugang nin heat-related illnesses. Di ba? Yan pong ano yan, heat cramps, heat exhaustion, at saka heat stroke. Yan pong init kang panahon. Kaya, sabi nga ni, maski nga importante ang pag-exercise, pero sabi kang Department of Health, maski nga importante yan po na maging aktibo ka, pero kay puhan pa manggiraray mga tugan na maging maingat dahil posible kang nga ning magsapag itong mga nabanggit ko mga tugang na mga kahilangan. So ang abiso sa publiko, mga tugang is iwasan ang pag-jogging o pag-ehersisyo sa mga oras na alas 10 din aga hanggang alas 4 ng hapon. Dahil dyan da po pirmi na namamatian ang halangkaw na heat index. Yan. So ang pakiramdam, dahil da pagbiglaw ng lawas sa pag-exercise. Dakulon ang pag-inom ng tubig para maiwasan na ma-dehydrate. Asin magpaingalo, asin magpalipot-lipot mo na kapag nakakamati po nin kapagalan o nalilibong. Ayan. Then, siyempre, sabi kan DOH, maging updated per me, mga tugang sa heat index na forecast kang pag-asa para maprotehiran sa diri mantinido pong physically active. Yan. Para duman sa mga kababayan natin. Okay? Sa panahon po ng krisis, bawal magkasakit. Dalalakanin po ninyo yan, para po duman sa mga kabarangayta. Okay? So yan, ang mga pangyayari po, mga tugang, duman sa mga kababayan. Papa Mar, saan po yung jobs fair? Ay, duman po sa Astrodome Tabi. Sa Astrodome, ang jobs fair. Ngunyan pong aldaw yan. Iyan po ang programa mga tugang para duman sa mga kababayan nga to na nganing makakuha man ng trabaho. Peso albay yata naggano kanya. Peso albay. Ang nag-initiate kani ang provincial government para magkaigwa po ng oportunidad sa mga kababayan ta na magkaigwa ng kunyan, magkaigwa ng trabaho. Tangani po na ano yan, maging produktibo man pagabot po kang aldaw, di ba? Iyo po yan ang kunyan, ang dapat datong giribuhon, maghanap kitang trabaho, and then pag nakahanap ng trabaho, alagaan natin, mali natin ang trabaho na inanap natin para magtagal kayong dalawa. Enjoy mo lang yan, di ba? Ang pagtrabaho, gaano man kahirap yan, basta in-enjoy mo yan, mga tugang, wala kang problema dyan. Magiging ariglado ang gabos. Okay? Ayan po duman sa mga kabarangayta, sa talagang kunyan sa panahon ini, talagang grabe ang pag-inguha man kaniba. Diba? Yan po, paano, dapat talaga, dakol naman yan, dakol na sa mga nagtapos naman, di, siyempre, dakol naman ang kunyan, masabay, sa workforce. So kay puha na mamantinir ito po na pagbaba kan unemployment. Yeah, sa record baga luminang kauso employment. Kanakaagi pong kunyan. Nakaaging mga bulan na ang pangapudan man nga ni kan Department of Labor and Employment, sana nga yan mamantinar yan na downtrend kan unemployment nga ni na maging marirahay man, makatabang para umangat pa ang sa tuya pong estado kan ekonomiya sa Kabikolan. Kaya po yan talagang ano yan, maraming tumawa sa atin. Pero ini po mga tugang, sabi nga ni, kunyanan, dapat matutukan, no? Kan sa tuya pong mga kababayan. And then yung ay sapot ko ka nakaagi, during the report ni Angel, bago ko dyan sa kang PSA, asing kan DepDep, bago ko duman sa mismatch minsan kan mga tinapusan kaysa sa pighahanap mga tugang kang kan employers.
Kaya ito baga, mga tuwang sa recommendation kan DepDep ni Director Berses na adalan kimaray ang demand ka market anong mga pigahanap ninda. Tayo man ang dapat na may offer mga tugang. Haloy na yan. Kahit pang mga panahon pa na yun ang pirming hagad na sa dole. Na sana ang mga pati na sa CHED at sa DepEd na ang mga i-offer na mga courses, mga tugang, itong pigahagad talaga kang panahon na kapag nakatapos ka, dahil ka matenga, mayroon kang pupuntahan. Diba? Kaya dapat inaadalan yung anong demand. Tangani ngayon na makakulukar ka. Bako ito ngayon iba man tinapusan mo, iba man pigtrabaho mo. Pagkatapos pag nakahanap ka ng trabaho sa jobs fair, dahil kung may nakakako at iba man pig-anap, bako man tinapusan mo. Nakakapira po, sana magiyakan, di ba? Yan ang sa advantage kapag iyan bagaw na mga high school, mga college ngayon, may nagdidiriyan baga na mga nagkapaliwanag kung ang mga parang career guidance na anong mga dapat ngayang kunin mo kapag nag-college ka na. Yung mga dapat ang projection man is pag nag-graduate na ining grupong ini, day matambay. Dapat may nakaabang na mga tugang na trabaho o employer na makuha sa inda para magtrabaho. Alright, bueno. Tugantan istorya. Baby Angel Mustasa nasa linya na. Pero ining babae nakapasiguro na nita. Kunyane, alas 11 may kabanga na. Pero pagkaluyan naman kung dahil pa ini nakakulukar. Baby Angel, good morning! Yes, good morning, Sir Mar. Good morning sa mga parantabay. Ulit, Sir Mar, kataning ko pa sa kaunon ko. Kada ba, Sir Mar, may nahiling ako. Tara man ako, okay. Suminabaon ka ngayon, Jen. Kasi bago sa dap-dap, Sir Mar, gari may gusto na akong iulog sa makabalo ni Sir. Gari, nang ka? Bakit? Naliliitan ka ba sa akin? Gari naman sinabi ngayon, uy, malusog ka ngayon Medyo lamang hindi hearting kaysa kang ang taba mo. Dumadami ang pandesal mo. Alright. Okay, kumusta dyan ini sa labas? Anyway, Sir Mar, sa mga dugang tapang barata, nasa 24.750 million pesos ang pundo, Sir Mark, ng Department of Labor and Employment Bicol para sa tuloy pasada program katuwang ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board Bicol para ini, Sir Mark, sa mga Bicolanong jeepney drivers. Ini ang mga pinag-anunsyo as in pinag-confirmar mismo ni Dolly Bicol Regional Director Imelda Deding Gatinaw sa DCGB News matapos, Sir Mark, na puunan na dyan sa Siyudad Canaga itong implementasyon kang style tupad, Sir Mar, kung saan ang mga beneficiaryo ka na tuloy pa sa program, na mabiyahe, Sir Mar, ng 20 aldaw na tiga-apod na emergency employment dahil sa sinda, Sir Mar, ang grabing naapektaran man, kan padagos na paglangkaw ka na produktong mga petrolyo. Then kaya, Sir Mar, sa may parte Canaga City, 46 na mga public utility jeepney drivers and sa naging beneficiaryo kung saan na sinda, Sir Mar, mga karesibinin kabilugan na 437,000 pesos. Ang kada sa sinda, Sir Mar, ang mga karesibima ni na more or less nasa 9,500 pesos. 9,500 ang sinda maresibi for 20 days yan, ha? Yes po, Sir Mar. Sabihin, namamasada ka pero babayaran ka kang gobyerno. Oo, pero ibig sabihin, Sir Man, na itong income mo sa pamasada, ilatawang sa dole. Kaya mo na ito, iling 9,500, dugang pa po ini bilang ayuda man kan gobyerno. Ang ginagayong kain, itang kaorong kang dole sa driver. Yes po. Baka sa operator. Yes po, Sir Pero Mar. may mga pangyari man dyan, na driver-operator mismo. Pwede lang yan. Ayan. Yes po, ang Sir Mar. pagbasahan kan listahan kan LTFRB, so listahan hindi talaga. Opo. Bako yan so kung tinao ngaya, kung sino nagtao ngaya kaya, nalisan sa indang listahan man yan. Ayun. And ang kinagayunan, Sir Marta, nasa 24.750 million ang alokado digdi. Tapos patigapot ko, Sir Mar, after Canaga City, kung sa inaman posibleng darahon answering kay niong programa,
sabi ni RD Dading kasi pigahalat lang sa nanin Sir Mar, itong endorsement man sa LTFRB para sa final na evaluasyon. So, napigalauman na mga probinsya na darahon ini, inot digdi Sir Mar sa probinsya kan Albay, sa Tanduanes, asin Masbate. Ano yun ang mode of payment kaya ni sa mga drivers? Everyday ba babayaran sila o after na 20 days? After 20 days After po, Sir 20 Mar. days. May payout Guys, man. ang style kay ni, gari man sa na po, tupad. Ganito pa. May payout man. Yan. Yes po, Sir So, Mar. sabi yung bago man magpuon, halimbawa kan programa na ma-enroll ka dyan, may orientation man. Opo, Sir Mar. Yan. Kasi one time, may nakahuro ng Sir Mar na driver, tigapot ko siya kung na beneficiaryo ka ng tuloy pasada. Tigapot niya ako, Sir Mar. Imagine niya, ma'am, 20 days ngayang sunod-sunod ngayang aldaw na pagbiyahe. Paano ngayon kung sa ika-18 aldaw, magpalyar ngayon sumaki namin. Ang nasa database ngayon kan na dole, at yung LTFRB, so, plak kami ngayon. Anong sabi? Sabi ko sa iya kaya, pag may tapos nag-isip-isip niya, Sir Mar, na pag orientation na lagod niya, ma'am, saka ako na ngayon ihapon. Tapos sabi niya naman, beneficiaryo ngayon ako kainin. Iyo. Iyo, managad ba gano'n? Paano kung buminar down? Di, hanggang naman ka sa nasaldaw na tinanabaho mo, bayadan. Kaya kan nalatada, Sir Mar. Kaya nga naman na ikaw managpasada, bayadan ka. Kaya, opo. Yan nga, mariray nga din ta, nagmamasada ka na, may bayad ka pa. Tama, Parang Sir Mar. tulong yan, di ba? Tulong. Ang maraot kang sa iyo. Sa bagay, maray man naman ko na everyday. Tabaga kung everyday yan ibayad, dahil nalagod magpasada. Opo. Matambay. Ayun, Sir Mar, may monitoring man iyan. And matatandaan po baga kaya, Sir Mar, na kan May 1, itong Labor Day Welfare para sa mga signifikanting pinirmahan, itong memorandum between Dole as in LTFRB, kung sa insigin man kay LTFRB Bicol Regional Director Joel Deteo, and primerong batch kay ni Sir Mar, dito sa Bicol Region, kabilugan na 2,000 na mga drivers, mabibenepisyon man kay ni Sir Mar, and equally divided man nga iyan, ikinguwami man nga na magkabarang-abang nga iyan sa anom na probinsya, digdis sa Bicol Region. Ayun, iti maray man yan, tangani na matabangan. So, pero man sa boundary, sa natada ninda sa pagdag-boundary sinda, so dilensya, na oral daw, kung kurano man yan, may additional sinda makukuha out dyan sa tuloy pasada program. Yes po, Sir Mar. Very good. Okay. So, yan po, Sir Mar. Itong schedule ka, Sir Mar, para sa pag-uron kay RD Reding. Sabi na, next week ngaya, hiling-hiling yung tangaya, dahil ngaya, kung saan nga kita pwedeng makahugot ngaya si oras para ngaya, maurasan man sa mo, live on air. No problem nanti. Ma'am, no problem. Opo. So, yan po, Sir Mar. Mga dugang po pong informasyon halit sa luwas, Angel Mostarda, Thank you very much, Baby Angel. So yan po tayo, good news yan para sa mga drivers natin. Malaki ang pondokan doli, para lang sa mga drivers, jeepney drivers, public utility vehicle drivers, 24.750 million. Iras-iraso niyan kan yan, mga drivers na kwalipikado, sobrang 2,000 sa Bicol, diba? Na ang eskema is parang tupad. Yung dole ang mabayad sa Indo. Yung kumbaga, so dole ang nag-hire sa Indo, endorsed by LTFRB. Day man maapektaran sa pamasada mo, taday ka man masigid. Iba man ini, mamamasada ka, manggiraray. Pero pag ika nakasabay ka, di naka-enroll ka sa tuloy pasada program, you will be entitled mga tugang of 9,500 pesos for 20 days na namamasada ka habang naka-enroll ka dyan sa tuloy pasada program. Ayos pag-ari. Alata kung noorin manigdi sa Albay, nagpuna na po naman sa Kamsur. Sa Kamsur, mga tugang, iguana ng 46 na public utility vehicle drivers ang nakasabay digdi mga tugang sa kunyan sa programa. Nagpuuna sinda. So, after kayan siguro, pag na-finalize na kang LTFRB, so sa inda po na listahan kan mga pwedeng maging beneficiaryo kayan, mga tugang, ay di ayos. Makadilin siya man so iba na, di nakasabay duman sa mga inot na mga programa
mga mihoras na pigtao mga tugang kang gobyerno. Okay? Okay, mga kabayan, 11:37 in the morning. We'll be Ang back. oras hatod sa Indokang. Play smart, play bright with New Star Online. Have fun, take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pangcor.ph. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Alam nyo bang may Liverade Pro? Liverade pero Pro, silimarin na, multivitamins pa. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liverade Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liverade Pro. Liver up na tayo. Liverade Pro. Mabibili ang Liverade Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is a generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, mga tugang, balik po si Papa Mahar sa programa. 20 minutes before 12 o'clock, mga tugang. Good morning kay Margaret Cristo. Boss Mar, good morning. Watching from Bolo TV Albay. Pasatat po kay Salve Oxtina. Siring man, ay, pangyari. Gurang na talaga itados Bon Miguel T.L. de Vera. Una ko sa iyo mga kasabag, happy birthday, so pabati mo. Happy trip pa lang sa aga. Happy trip sa aga kay Primong Budji na Gregorio. Yan, happy trip tabi, Primo.
Naluya mata ni Papa Mar. Una ko birthday. Anyway, duman sa mga kabarangay tao, good morning man, mga tugang sa mga kababayan po niyato na padago sa pagantabay sa DCGB. Matindi man ining tula-tula kan sa kong amigo. Na kumbaga na nasa lakidalan. Nagdugong ining inaako ko na nasa laako. Inaako ko na nagdangog ako sa iba. Winalat kang daing winalat kang daing dahilan asin nagdangog sa ibang himpilan. Pero pero uya ngunyan ako minabilta sa imo. Ngeri. Uya ngunyan ako minabilta sa imo. Sa istasyon na pangmasa, kaibanan si Mardila, sa DCGB lang kita. Marunong ka ni kantaon tayo, no? Inaako ko na nasala ako. Inaako ko man na nagdangog ako sa iba. Winalat kang daing dahilan, nagdangog sa ibang impilan, pero ningunyan ako, minabiltasi mo. Daing-daing na, iriribay pa sa iba, ang istasyon na pangmasa, kasama pa si Mardila, sa DCGB lang kita. Ayos ano? Very good. Mangyayari sa buhay ta. Alright. Nasa rin na mga tulang sa mga mapag-iriba, Jimmy na salita sa dagdag na istorya. Jimmy na salita sa Aramon Nyato Report. Chief Jim, good morning, please come in. So, salamat Director Mar, maray na aga sa mga parantabay. Tapos na ang brand nyo na police headquarter kan Ligao City PNP na makukuha digdi sa bakuna sana pasiring sa Albay PPO sakop kan Barangay Santa Cruz, Ligao City. Basado kay Chief of Police Lieutenant Dani Bait, posible Hunyo, malipat na sinda dumaan, tayaon sinda bagadigdi sa tagilidan kan City Hall. Ngunyan, haros hamana ito tabi Director, si standard na police headquarter ini, pinturado na, pertihono na, question ta, dahil pakikuryente, nag-apply na sa Aleco, pigpa para follow up na, dahil pa na papabulanin supply nin kuryente tabi, Director Mar. Kasanaan pinagahalat, dangani na maokupar na inikan na mga polis bilang bagong headquarter, digdi sa Liga City PNP. Mientras tantong ining original, ining luma, nababayaan indang hipatura, ito turnover na ini, o kuparo na ini kan City Health Office. So ngunyan, haros magkaharanian na tabi Director an Ligao City PNP Headquarter asin Albay PPO. Biglalao man na Honyo saka ini inauguraraan and sabay na data director ini sa bago man na municipal motorist assistance center sa Barangay Calzada. So bago man na model in motorist assistance center no container van. Pinag-disenyohan baga na dahil bako na maging mainit sa laog
well ventilated and kompleto, ilaw, CR, gabos-gabos na. Madali naman ini matapos. Piglalao man na honyo man ini. Proyekto ini Regional Director Rosito Miranda, joint canal by people sa pamamayon ni Police Colonel Noel Nunez, and posible magsasabay-sabay na gaya ni Tabi Director Mar na bubuksan sa maabot na honyo, sabay na kakaiguan ni inaugurasyon kanduang mga proyektong ini digdi sa syudad Canligao. O yun, okay. Ang Tabi Director Mar sa tayo mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB. Thank you very much, Chief Jim. And mo, congratulations sa Ligao PNP, sa lokal ng gobyerno kan Ligao, asin sa PNP hierarchy. Nanood po dyan sa bago na ipatura kang pulisya kan siyudad ni Ligao. Mabalyo na sinda by June. Yan. At saka igwapo pa lang dyan na pigigibo na itong moderno. Mga tugang na Motorist Assistance Center, parehas kang saan ba itong nilagay? Kamalig ba yun? Iyo, sa pangalan ng Kamalig, doon sa may palagor sa bypass road na container van ang ginamit. Tanganing talagang dahil pwedeng ilayog ang paros. Di ba? Dahil pwedeng ilayog ang paros pagkatapos ventilated van. Ay, nagdaduman. Yan. Good morning kay Kuya Rolly Ailion Alvarado. Sabi ni Kuya Rolly, Diyos maray na udto ngaya Papa Mar. Happy birthday today to my wife, Felina Villanueva Alvarado, Barangay 57, Dapdap, Legazpi City. Yan. Ayan. Ay, Ate Felina, happy birthday po, Tabi. Adi yan kay Kuya Rolly. Kay, yan. Tama-tama, Kuya Rolly, mapista na sa Dapdap. Mapunang ngunyan sa ano yan, Santo Cristo Festival. Mapunang nobinaryo ngunyan, no? Santo Cristo Festival hanggang sa May 31. Yan, sa Aldog ang kapistahan. Okay? So, yan po, Tabi. Pinahalipot sana. Pero siksik. Lig-lig. Siniksik mga tugang, ano. Sabi ni Ibi Pilian bago sa intervista mga tugang na ano yan, pinahalipot sa naman, parang ano yan, pagsunod man duman sa pangapudan, mga tugang ni Gobernador Rosales, kan national government na magtiripid-tipid kita. Yan. Pero dahil mahali ang kaugmaan. Tapos, inali na sa ibang mga aktibidades, nakasentro sindangon yan, mga tugang, sa religious activities. Yan. Very good. Okay. Bueno, sabi ni Alvin Uy, yun nga yung 9K sa Dole, qualified pa Tabi, daw nakatanggap na 5K sa LTFRB ang mga jeepney drivers Tabi. Garo na Garo ini so mga daisa na ini nakasabay pa na natawan. Kaya ano yan, aramon tayan sa LTFRB Tabi sa masunod Sir Alvin, no? Pero ang aram ko so mga nakaresibina dahil naman dyan sinabay sa tupad. I mean dyan sa sa tuloy pasada program tayan ngayang para manduman sa mga day talaga nakasabay ka mga inot pa. Yan, sige po Tabi. Padagos lang ang bagsak ang ano yan, ang bagsak ang mga mihuras, ka mga benepisyo. Aprovitsaran yan, asin trabahohon, tangani pong maging ariglado ang gabos. Okay? Para duman sa mga kababayan na to. Talaga pong kunyan. Isa na ngaya si Bato ay inda po. Dahil maraman pero may nationwide manhunt na figa order mga tugang ang kunyan ang Department of Justice and then pig-consider ng fugitive by si ano yan si Senador Bato dahil lang po duman sa ano yan nangyari mga tugang na mga pagtaoning warrant na dahil man po kinontra kang kunyan, dahil man kinontra kang Supreme Court, kaya ngaya valid yan na warrant o arrest warrant, kaya hanap po na ngaya sinda ko po na may presentar mga tugang sa ICC. Yan po Tabi, ang mga developments po ngunyan. Basta ngaya, kito nga si Robin, sa kutsina ko ang badil. Ngunyan ngaya, naku ang bato. Sa
Fortuner. Ayan eh. Okay, di sa mga kabarangay po niya to, mga PWDs, mga ano yan, persons with disabilities, pagkatapos ano yan, gigibo na pong libre ang as in lifetime ang validity kan mga PWD ID. Ay tingnan natin to ha. May bill, may bill na pig-submit mga tugang si Senador Villar, si Mark Villar, nagsumitir nin propestong lay na may kamautan na gibuhon mga tugang na libre as in may lifetime na validity sa mga persons with disability o PWD identification card para sa mga kwalipikadong individual na may permanenteng kapansanan. Tayo managad baga, pig-renew managad baga di. Sabi doon sa National Council on Disability Affairs, sobra ba na 2.5 million na Pilipino na ang rehistradong PWD sa nasyon. Alagad, dakol pa manggiraray sa inda ang nagsasapar po ng kadepisilan sa paggawa ka mga benepisyo as in serbisyo kan gobyerno dahil sa mga problema sa registry system as in pauro-otro na pag-rekisito mga tugang sa dokumentasyon. So, sabi ni Villar na lalo pa daw na nagiging magabat ini dahil kinakaipuhan pa na sumairarom ang mga PWD sa medical evaluation as in pag-renew ng ID kada 5 taon maski permanente na sa indang kondisyon. Yan. Denye dapat na dagdagan pa ang kadipisilan as in gastoson kan mga kababayan niya tong PWD sa sinsa mga pamilya. So, sa pagikan propestong lay na ini gagamiton na kaya gigibo na libre as in lifetime ang validity kan PWD IDs para sa mga kababayan natin, mga tugang na may permanenteng kapansanan. Ang sistema kan PWD ID pigpapautog po sa irarom kan Republic Act number 9442 na nagamyanda sa Magna Carta for Persons with Disability para magtauponin kadagdagan na proteksyon as in benepisyo para po sa mga PWD. Okay, so yan po tabi patunay ang PWD ID na pwedeng ipailing as in pwedeng makakuha ng discount as in benepisyo na pigtatao po kang lay, arog kang sabulong, transportasyon, panginot na barakalo na siniba pa pong mga serbisyo. So, sa iraram po kan propestong lay, dahil nakaipuhan pa na mag-renew kada 5 taon ang mga PWD na may permanenteng kapansanan as in sisigurohon na libre ang pagkuanin lifetime validity PWD IDs. Ayan, nakapalaman pa sa propesto na ang mga permanenteng kapansanan kay puhan sertipikado kan municipal o city health office as in veripikado kan local social welfare and development office. O yan po tabi ang mga nagkapira po sa mga salient features kaya na bill na yan. Kaya yun po tanganing dahil na magkadirepisilan pa. At mga may kanina na nga ni pagkumpara pa direpisilan tapaman, di ba? Kaya ng mga sentimento de sukar ka mga kababayan po niya to. Okay, diba sa mga taga-tabay, mga tugang, padagos lang po ang pagbantay tak ang mga pangyayari po sa palibot. Kaya stay tuned sa DCGB, mga tugang. Okay? So I think this is all for today. Sana po kami nakapaglingkod ng tapat at tama sa Sendo Pogabos. Na parang kabilog na tropa. Ako na po ang Sendong kaibanan mo niyan, mapaaram na. Nabalik ako sa aga, mga tugang sa Boses Kang Kapalibutan with Father Mamoy Borromeo. Sabado sa aga, no? Ngayon, so sa ilo ka po, sa pakaroon ni Kuya Juna Polis sa Laro Technical, si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department sa Labong IT. Bilog na tropa, Mega Force Patrol, pag-iriba sa newsroom. Siyempre, abangan na po masunod ang tambalang Ma'am Gina Ritterly at saka Sir Bert Nunez sa programang Paret alas 12. Masunod na. Mga kabutan sa
Bakunang angat, serbisyong dapat.